Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majelis zikir, ta'lim serta salawat riyadul muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah, halaman 113. At-targhibu fi salatil istisqa wal kusufi. Ini menggemarkan pada sembahyang istisqa, sembahyang minta hujan, wal kusufi dan sembahyang gerhana, wat tarhibu dan menakut-nakuti, min qaulil insan daripada ucapan seorang manusia, mutirna dihujani kami, binau'i kadza wa kadza dan sebab bintang ini dan ini. Bintang itu penghujan, tanda musim penghujan datang aja. Lalu aja hujan terus kita nang ini, bila sampai ke hati bebahayan itu. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Faqultu maka aku berkata, ujar Nabi Nuh, istaghfiru rabbakum, mintalah ampun oleh kalian, rabbakum akan Tuhan kalian, innahu kana ghaffara, sesungguhnya Tuhan Ghaffara, maha pengampun. Jadi bila kita banyak meminta ampun lawan Tuhan, Tuhan berjanji mengampuni. Tuhan kada akan mengawakan muntung kita nah beristighfar, melainkan karena Tuhan hendak mengampuni kita. Jadi banyak-banyak beristighfar, banyak-banyak beristighfar. Di samping diampuni Tuhan, ini nah, yursilis samaa alaikum midrara, mengirim Tuhan as-samaa akan hujan. Sama di sini artinya hujan. Kenapa disebut sama? Karena hujan datangnya dari langit. Nah, lalu disebut dalam Al-Quran hujan itu as-sama. Yursilis samaa, mengirim Tuhan, as-sama akan hujan, alaikum atas kalian, midrara deras. Jadi bila kadasin hujanan, lawas kada hujan, banyak istighfar kita nih, banyak istighfar, karena tidak ada nang maulah hujan tuh ditahan oleh Allah, melainkan karena dosa-dosa kita jua. Jadi banyak minta ampun, banyak istighfar. Sesambungan ayat ini bagus. Nah, ini surah Nuh. Kenapa? Imbah ini yursilis sama alaikum midrara, sesambungannya wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum anhara. Wa yumdidkum, dan Allah akan memberikan akan kalian, bi amwalin dengan harta yang banyak. Jadi orang nang merasa rezekinya sempit, rezekinya ngalih, banyak istighfar. Ini janji Al-Quran ini. Janji Al-Quran, Allah nang berjanji bila kita banyak istighfar, yumditkum bi amwali wa banin. Yumditkum, Allah akan memberikan kalian bi amwal dengan harta yang banyak.
Amwal jama daripada mal, malun, malani, amwalun. Harta nang banyak. Banyak istighfar. Wabanin dan anak. Wabanin dan anak. Orang yang kadesin anakan. Salah satu jalannya saya kira mau beranak, banyak istighfar. Banyak istighfar. Dengan istiqamah Allah akan memberikan napa yang diharapkan. Kayak anak beranak guru aja, babini aja belum. Kayak anak beranak, balaki aja belum, istighfar. Maka jalannya datang anak akan diberi Tuhan. Lalu macam apa istighfarnya? Turuti Al-Quran. Turuti Al-Quran. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Itu kalau Al-Quran. Jadi nang istighfar nang khusus kita hendak mendatangkan harta nang banyak, mendatangkan rezeki nang banyak, itu bunyinya kayak ini ijazahnya, astaghfirullah innahu kana ghaffara. Itu astaghfirullah innahu kana ghaffara. Sebagaimana Al-Quran, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ini istighfar banyak lah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tapi khusus kalau kita memang ada sesuatu yang kita inginkan tadi dengan istighfar, nah istighfarnya macam itu sesuai arahan Al-Quran, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Maka bunyinya astaghfirullah innahu kana ghaffara. Berapa kali membaca? Dalam tarikat Samaniyah, dalam tarikat Samaniyah nang sebelum la ilaha illallah 166, Allah Allah 66, hu 77. Napa sebelum itu? Astaghfirullah innahu kana ghaffara 70 kali pagi dan sore. 70 kali baisukan kamarian. Nah, jadi baca astaghfirullah innahu kana ghaffara, astaghfirullah innahu kana ghaffara, astaghfirullah innahu kana ghaffara 70 kali pagi, 70 kali sore. Khusus nang, jadi kalau mendatangkan hujan, alhamdulillah di benua kita nih rancak aja hujan. Nah, ya Allah, cuma nang sakira rajaki luas, sakira jodoh cepat datang. Mun santri kayaknya gini dulu mengharap jodoh nih toh, ada aja kayaknya. Tundung akan mengaji dulu. Mengharap napa rajaki napa gerang? Rajaki hissiyah, rajaki ma'nawiyah. Rezeki hissiyah napa? Duit, harta. Rajaki ma'nawiyah napa? Ilmu, paham dengan pelajaran. Itu ma'nawiyah. Bahkan kalau kita banyak mengamalkan ini, ilmu itu bukan hanya ilmu zahir, ilmu batin beri Tuhan. Ilmu batin beri Tuhan berupa ma'rifat. Nah, mestinya dalam tarikat Samaniyah itu astaghfirullah innahu kana ghaffara, astaghfirullah innahu kana ghaffara 70 kali. Nah, hanyar dibaca la ilaha illallah, la ilaha illallah 166. Tapi ujar guru sekumpul bagi kita nah hendak nang capat tiga barang ayo istighfarnya ditinggal han kayak apalagi guru. Istighfarnya barang amun kita bukan ahli tarikat
Kalau kita bukan pengamal tarikat, istighfarnya barang kita baca. Istighfarnya barang. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Habis subuh 70, sore 70. Ibarat kadeta baca juga. Misalnya 2 kali sehari kadeta baca kita, sekali sehari barang. Sekali sehari itu apabila waktunya nang hendak memilih sekali sehari imbah asar. Imbah asar, misalnya kita kadeta baca 2 kali sehari, pagi sore. Pilih sehari sekali. Apabila sehari sekali itu imbah asar. Nah, jadi imbah asar tuh. Bacaan itu 70 kali, rasakan nah. Bila kawa istiqamah 40 hari membacaan itu, rasakan kayak apa rejeki hissi kayak apa, rejeki hissi kayak apa, duit kayak apa, usaha lancar juga kah usaha, rejeki maknawi kayak apa, nang pelajaran nang ngalih dipaham kayak apa, imbah mengamalkan istighfar nito. Pelajaran nang ngalih dihafal kayak apa, imbah mengamalkan istighfar nito. Rasakan itu rejeki maknawi ngarannya. Nya menuntut ilmu nih banyaknya tuh futuh ngarannya, futuh Allah membuka akan itu nah. Biar kada pintar, amun putuh terbuka, amun Allah membukakan hati, biar kada pintarnya, kada cerdas. Nang dalam artian cerdas itu misalnya ranking 1 tarus. Nang penting berharap Tuhan membuka akan hati kita, kau paham lalu mengamalkan itu rejeki maknawi ngarannya. Nah kayak apa sekira Tuhan mau membuka akan hati itu nang diharap, itu nang dicari toh, dirayu Tuhannya, dirayu Tuhan. Nah, salah satu bentuk merayu Tuhan tuh ya banyak istighfar. Kita ninah merasa akan bahwa kita nih parlu lawan Tuhan, kita nang ini hina di hadapan Tuhan. Jadi berharap kasih sayang Tuhan tuh bang, berharap anugerah Tuhan tuh bang. Dan Tuhan paling gak tuju kalau kita hamba nang ini nih menyadari hakikat kehinaan diri kita di hadapan sidin. Waktu istighfar tuh astaghfirullah, aku minta ampun lawan Allah karena aku banyak dosa, karena aku banyak salah, karena aku banyak melakukan maksiat. Innahu kana ghafur. Jadi di situ ada khauf timbul ketika memandangkan diri nih, takutan. Tapi ketika kita membaca innahu kana ghaffara, sesungguhnya Allah tuh kana, mulai dahulu sudah Allah tuh ghaffara, banyak maampuni dosa dan kesalahan hambanya. Mati disebut tuh ghaffara. Ghaffara itu artinya apa? Katsiral maghfirah li'ibadih, katsiral maghfirah li'ibadih, banyak maampuni bagi hambanya, banyak ampunan untuk hambanya. Lalu disebut ghaffar, fa'al. Ya, ada ghafur, ada ghaffar. Ghaffar itu artinya banyak mengampuni. Kalau ghafur maha pengampun, tapi kalau ghaffar banyak mengampuni.
Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Lakian binian. Nah, umumnya ma'amalakan itu imba subuh bila hendak sehari sekali imba asar. Satu umat bertahan imba asar. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Rasakan imba pian ma'amalakan itu macam apa? Laki pian berusaha mencariakan sampian. Nah, jangan hanya bertagi-tagi, entah tukarakan ini, tukarakan itu. Didoakan maka ada laki. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma beliau berkata, kharajan Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutawadhi'an mubtadzilan atau mutabadzilan mutakhasyi'an. Kharajan Nabiyyu, keluar oleh Nabi ke tanah lapang untuk sembahyang istisqa dalam keadaan mutawadhi'an ay zahiran alaih atharul khasyah, nampak atas Nabi atharul khasyah, tanda takut lawan Tuhan. Karena ini sudah lawas kadesin hujanan. Pada seandainya Nabi itu minta dengan mengangkat tangan, sering terjadi nih toh, Nabi itu bila mengangkat tangan belum sampai nih, ini turun tangan siden sudah hujan. Bila sini mengangkat tangan, kada sampai turun lagi sudah hujan. Cakap Nabi hendak. Tapi di sini kenapa Nabi kada semacam itu? Nah, disinilah sisi Nabi itu kadang-kadang Nabi itu ada dua sisi lah. Nabi itu ada sisi basyariah, ada sisi khususiyah. Jadi baginda Nabi itu ada dua sisi. Ada basyariah, sisi kemanusiaan sidin sebagai hamba. Ada juga sisi khususiyah, keistimewaan sidin. Nah, sebenarnya Nabi itu lebih banyak menonjol khususiyah sidin, lebih banyak keistimewaan sidin daripada kemanusiaan sidin tuh. Tapi kalau khususiyah, Nabi dari sisi khususiyah, Nabi itu kadakwa dimutabaah, kadakwa diumpati. Sedangkan kita disuruh mutabaah lawan Nabi. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan hai kekasihku Muhammad kepada umatmu, jika kalian cinta lawan Allah, mutabaahlah kalian on aku, ikutilah oleh kalian akan aku. Yuhibbukumullah, pasti Allah cinta lawan kalian. Kita disuruh Allah untuk mutabaah lawan Nabi. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh ada bagi kalian pada diri Rasulullah uswatun hasanah, ikutan yang baik. Pintangan mana Nabi itu jadi uswah? Pintangan mana Nabi itu bisa diikut oleh kita? Pintangan basyariah sidin, kemanusiaan sidin, kehambaan sidin. Nah, di sini Nabi ketika Madinah itu lawas kada turun hujan, kadang-kadang sidin dari sisi khususiat sidin lebih menimbul langsung aja sidin angkat tangan sidin hujan. Tapi kawalah nih itu kita umpati. Lawas kada sin hujanan turun, kada sin hujanan nih, lawas. Kada ada hujan, angkat tangan juga turunlah hujan kayak kita nangin nih. Kada kau diumpati amun Nabi. Nah, lalu ada basyariah Nabi, ada kehambaan Nabi, di mana disitulah kita sebagai umat kawa mutabaah, kawa maumpati Nabi, kawa menjadikan Nabi uswatun hasanah, ikutan yang baik. Ya nang timbul salat istisqa.
Ini kau ditiru. Bila nang kadesin hujanan ada syariatnya, sembahyang istisqa. Awak nih tuh. Nah, macam apa Nabi itu ketika sidin dari sisi basyariah sidin aja saya kira diumpati oleh orang, ditiru oleh umat sidin bila hendak menggawi istisqa nih tuh. Nabi itu keluar mutawadhi'an, nampak atas sidin tanda takut. Arti mutawadhi itu tawadu, merendahkan diri, ketakutan. Takutan kalu nih kadesin hujanan nang ini Tuhan sarik mun kayak kita nyaman benar nih tuh memikirkan itu ini gara-gara aku nipang nah banyak dosa, gara-gara aku nipang banyak dosa nah lalu kadesin hujanan dibungin sini. Lawas kada hujan dibungin gara-gara dosaku, gara-gara maksiatku. Itu maka berpikir mutabadzilan ay labisan thiyabal bidlati, memakai pakaian nang hina, nang lusuh. Jangan hendak semai istisqa itu tuh pakaian sisa. Baaksian nang kayak hari raya. Tapi bihais baharat-harat jurang bila hendak istisqa itu sekira Tuhan maras keluar pada rumah itu menuju tanah lapang pakaian nang lusuh, pakaian nang buruk, nang panding suci kau dibawa sembahyang. Ibarat betapih itu patapih nang bakulat lah, nang panding suci. Mutakhasyian ay zahiran alaih atharul khusyu', nampak atas Nabi tanda khusyuk. Mutadarri'an mubtahilan ilallahi tabarak wa ta'ala, bersungguh-sungguh meminta kepada Allah. Mutadarri'an itu artinya meminta dengan bersungguh-sungguh. Nah lalu pasalla rak'atain kama yusalli fil id, maka sembahyang Nabi 2 rakaat, niatnya usolli sunnatal istisqa, aku sembahyang sunat istisqa 2 rakaat imaman lillah, sebagaimana sidin sembahyang pada hari raya. Jadi 7 artinya 7 takbir rakaat pertama, rakaat kedua 5 takbir, cuma isi dengan istighfar astagfirullah. Amun hari raya kan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Kalau nang sembahyang istisqa nang ini astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah, istighfar doang dibanyaki. Lam yakhtub khutbatakum hadhi, Nabi tidak berkhutbah seperti khutbah kalian nang ini. Artinya nang apa? Napa artinya khutbah buah ini panjang-panjang. Ujar sahabat nang ujar Ibnu Abbas, Nabi khutbah pendek. Nabi khutbah pendek tapi mengena. Dan kalau khutbah hari raya itu Allahu Akbar, Allahu Akbar 9 kali khutbah pertama, khutbah kedua 7 kali, maka dalam khutbah istisqa itu 9 kali khutbah pertama istighfar, khutbah kedua 7 kali istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, atau deh astaghfirullah innahu kana ghaffara, astaghfirullah innahu kana ghaffara. Disuah pang istisqa kita sini leh lancar aja pang hujan ya alhamdulillah. Amun nang di benua Arab sana marasa benar laos kada hujan, amun kita nih jadi kita bersyukur nih di benua kita nih rancak aja hujan, di benua kita ini ibarat sungai kada sampai karing. Alhamdulillah bersyukur, benar bersyukur kita lawan Allah Ta'ala di andak Tuhan di tempat nang macam ini. Nah saya kira apa bersyukur tuh saya kira jangan dicabut Tuhan,
sekira jangan diambil Tuhan nikmat yang besar nih ini, hujan rancak aja turun. Jadi soalnya kita nggak istisqa ada suah. Kenapa? Karena kita merasa hujan normal aja, rancak aja turun. Ibarat kada hujan jua lawas, sumur masih berisi, banyu liding masih jalan. Lalu kita kada berasa sungai kada karing. Coba mentakana nang di Afrika sana yo. Perlu benar orang istisqa ini sembahyang istisqa nang ini. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi intinya syariat itu lengkap. Ketika ada musim kemarau, nang kayak apa syariat mengajarkan kita dengan sembahyang istisqa. Kayak apa caranya? Sebagaimana diajarkan Rasulullah tadi. Sembahyang 2 rakaat seperti sembahyang hari raya, khutbah seperti khutbah hari raya, cuma ganti dengan istighfar. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, berbicara tentang hujan itu ada malaikat yang ditugasi Tuhan untuk menghitung banyu hujan sesuai takaran Tuhan itu. Jadi ujar Tuhan, sagan dibungin berapa miliar titisan hujan, sagan di batu piring berapa miliar titisan hujan, sagan di halubau berapa miliar titisan hujan, kada lebih kada kurang. Dan ada malaikatnya nang tukang hitungnya itu. Dan malaikat ini pernah berdapat Rasulullah ketika baginda Nabi Isra dan Mi'raj. Bagaimana bentuk malaikat? Malaikat ini mempunyai tangan 1000 dan setiap satu tangan dari malaikat ini punya jariji 1000. Namun kita tangan 2 aja. Kalau setiap satu tangan dari nang 2 nih 5 jariji. Berarti 2 tangan 10 jariji. Malaikat ini 1000 tangan 1000 jariji setiap satu tangannya. Berarti jumlah tangan jumlah jariji malaikat ini 1.000.000 jariji. 1.000.000 jariji. Dan dengan 1.000.000 jariji itu dia menghitung titisan jumlah hujan. Oh, sini sudah 1 miliar dibungin turun. Pas. Taduh tok bila pas. Dan di mana-mananya tahu dengan kecepatan jarinya nang 1.000.000 nang ini. Jadi jan Nabi luar biasa ke malaikat tah. Nah, lalu ujar malaikat, ulun wahai Rasulullah sanggup menghitung tetesan banyu hujan itu kada kurang, kada betah salah. Ini kehebatan malaikat nah. Pas ibarat 2 miliar nang turun di batu piring pas tuh bang. 2 miliar nang dibungin pas tuh bang. Tapi ujar malaikat, ulun wahai Rasulullah kada sanggup mahitung berapa titisan rahmat Allah nang diturunkan di satu tempat nang dibacakan salawat kepada engkau dengan berjamaah walaupun sekali iya. Walaupun sekali tapi berjamaah membaca, ada kehitungan rahmat Allah nang turun di tempat itu, di satu tempat tuh aja. Apalagi salawat nang kita baca, salawat ahlul mahabbah tadi ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salatan ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatik. Ya Allah, curahkanlah rahmatmu atas penghulu kami Nabi Muhammad dan keluarganya akan satu salawat ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatik, yang menyamai seluruh salawat pecinta-pecinta engkau mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman ya.
dibaca 8 kali pulang, dibaca 8 kali, luar biasa. Jadi karena sudah kita ungkai, kita bacai, kita amalkan nang berjemaah tuh. Tapi kalau untuk pribadi amalkan itu pagi 8 kali, sore 8 kali. Amun ulun habis subuh 8, habis maghrib 8. Amun hendak guring baca bagus 8 kali. Itu bisa malam 7 bisa terdapat nabi, tergantung kuat kadanya mahabbah kita lawan baginda nabi. Tapi bila artinya samalaman kada terdapat masih baca terus. Itu karena ada penghalang masih nang maulah kita kada terdapat nabi. Nah, jadi salawat ini fungsinya itu bila ada penghalang itu berarti fungsinya masih takhalli ngarannya. Takhalli, pembersih masihnya, membersihi napa-napa nang kada baik di jiwa kita, sehingga sebab hal-hal itulah Rasulullah itu belum diizinakan Tuhan lagi mendapati kita. Padahal bila kita rindu lawan Rasulullah itu lebih rindu hendak berdapat kita, melebihi rindunya kita hendak berdapat Rasulullah. Di hati nih kita rindu hendak berdapat Rasulullah. Sebelum kita rindu hendak berdapat Rasulullah, terlebih dahulu Rasulullah nang merindukan berdapat kita. Jadi untung bila ada orang hendak berdapat Rasulullah, tangnya tam mimpi kah kada kah, pokoknya bila inya rindu lawan Rasulullah, itu pertanda Rasulullah merindukan inya. Perkara kada berdapat lawan Rasulullah, belum berdapat lagi, itu tatap untung orang itu karenanya dirindukan oleh Rasulullah. Jadi salawat yang kita baca tuh Pak, pembersih jiwa dari perkara-perkara nang maulah Allah, membuat Allah belum mengizinkan Rasulullah mendapati kita. Nah, jadi terus amalkan itu sampai kena salawat ini sudah bersih hati nih. Nah, bila sudah bersih hati, kena hati akan dipakaiani dengan berkat salawat itu, dipakaian dengan sifat-sifat terpuji, maulah Allah cinta lawan kita dengan berkat salawat tadi. Nah, lalu dengan artinya diri ini sudah berhias dengan sifat-sifat nang terpuji, nang Allah katuju, nang Allah cinta, tungarnya tahalli ngarannya, tahalli. Nah, bila sudah diri ini bersih, lalu berpakaian, berhias, nah hadangi nang ketiga, hadangi aja lagi nang ketiga nih tajalli. Tajalli itu apa? Penampakan. Nampak kaina sesuatu nang kita rindukan, sesuatu nang kita harapkan, sesuatu nang kita inginkan akan nampak. Jadi terus amalkan salawat tuh. Jadi kalau hendak guring dibaca istiqamah nih tuh, kalau hati kita memang orang yang pantas didapati Nabi, malam nih tuh juga kada belanggar 2-3 malam nih tuh juga bisa termimpi kita. Tapi begitu bila kita belum termimpi, sadar diri kita nyaman kada merasa mulia, nyaman kada merasa harat, nyaman kada merasa diri ini orang baik, nyaman kada merasa diri ini orang hebat, apalagi merasa diri ini sudah wali. Tuhan paling gak ada tujuh lawan orang-orang yang merasa lebih baik, merasa lebih hebat daripada hamba-hambanya. Itu yang menghalangi kita tuh, itu yang mencegah kita daripada melihat
kekasih Allah, makhluk nang paling dicintai Allah. Kada sembarangan orang, Allah kada cagaran memperlihatkan kekasihnya kepada orang-orang nang memang kada layak melihat keelokan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kita nang ada sejaman nih, orang nang sejaman aja kada melihat lawan Nabi karena hatinya itu benci lawan Nabi, hatinya itu dipenuhi dengan sifat-sifat tercela. Siapa? Ummu Jamil. Ummu Jamil itu bini Abu Lahab. Bini Abu Lahab. Abu Lahab baisi bini Ummu Jamil. Jadi Ummu Jamil nih daripada bencinya lawan Nabi kita, membawa batu nang curing, membawa batu nang curing nih, artinya nang tajam, punya bila berdapat Muhammad hendakku catuk kepalanya nyaman berdarah. Baginda waktu itu lawan Abu Bakar duduk di halaman Ka'bah. Ummu Jamil mulai rumahnya nih, rumah Ummu Jamil, rumah Abu Lahab tuh bila pian suah umrah itu nang wisi 1000 hamam 1000 tuh, nah itu bakas rumah Abu Lahab diulah orang, bakas rumah Abu Lahab, bakas rumah Ummu Jamil hamam 1000 tuh. Kalau nang dekat hamam 1000 tuh bakas bekitar menuju Masjidil Haram ada nang betinggi nang daripada halaman Masjidil Haram. Rata kalau Masjidil Haram itu ada yang betinggi. Nah itu bakas pondasi rumah Sayyidina Muhammad dan Khadijah Al-Kubra. Ini ada yang betinggi itu nah. Mudahan takamakah beritaan nih. Jadi tahu nih bekas rumah Nabi lawan Khadijah. Padahal pemerintah Saudi hendak meratakan tuh kada kawa bulldozer tuh mati terus. Sekira apa Allah hendak mengatakan di sinilah pernah berdiam kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan istrinya Khadijah. Bakasana bekitar berjauh pada itu ada lokasi hamam 1000 itu bakas rumah Abu Lahab dan Ummu Jamil. Jadi wisi ya Pak, daripada dimurkainya oleh Allah Ta'ala nih. Dan bertanda tulak kenana. Nang sudah tatulak pulang, nang belum lakas dipanggil Tuhan. Dipanggil ke Makkah, kada dipanggil mati kada. Jadi sampai Ummu Jamil ini sampai ke balon Ka'bah. Nah, Abu Bakar, mana Muhammad? Ada kamu melihat? Bingung Abu Bakar. Maka Nabi Muhammad dihiga. Ummu Jamil, nah, ada kamu melihat Muhammad teh? Ada kamu melihat? Abu Bakar bingung. Bila ada melihat Muhammad padahilah, nih aku hendak mencatuk kepalanya nah, nyaman. Ya Ummu Jamil tuh. Nah, ada melihat orang sejaman ada melihat. Karena hatinya kotor, hatinya dipenuhi sifat-sifat yang dibenci Allah Ta'ala. Apalagi kita nang kada sejaman nih hati kotor yang berharap. Tapi bagus, pokoknya bila di hati nih rindu lawan Nabi, untung sudah. Berarti Nabi merinduakan kita. Nabi rindu lawan kita. Kalaupun misalnya di dunia tuh orang yang rindu lawan Nabi nih di dunia kada berdapat, di dunia kada berdapat, di akhirat pasti berdapat, pasti berdapat. Tapi kada pang yakin ya bila di hati inilah, di hati ini rindu hendak berdapat Nabi, membaca salawat, baca salawat. Pokoknya sebelum mati tak dapat lawan Nabi. Sebelum mati berdapat lawan Nabi. Nabi nang maambili, Nabi nang menjemput. Pokoknya itu nang penting kita nang ini
tanamkan kerinduan lawan Nabi, di hati tanamkan kecintaan lawan Nabi, sambil berusaha kita ini mengamalkan sunnah-sunnah Nabi sedikit demi sedikit. Kada kau pang langsung sedikit demi sedikit, misalnya nih sunnah Nabi nang ini, misalnya bangun sunnah Nabi bangun guring ini, sunnah Nabi ketika di luar rumah kayak ini, bagagematan Nabi lenang kayak itu, maka akan terbuka hijab sedikit demi sedikit lawan kita. Terbuka hijab sedikit demi sedikit. Semakin kita banyak mengamalkan sunnah, semakin kita banyak mengamalkan apa yang diajarkan Nabi, diiringi dengan kita banyak bersalawat lawan Nabi, maka semakin terbuka peluang untuk kita berdapat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya jami'an nas liyaumin la raiba fih ijma' bainana wa baina habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqdatan wa manaman fid dunya wal akhirah. Ya Allah yang maha menghimpun seluruh manusia, liyaumin la raiba fih, bagi hari yang tidak ada keraguan-raguan pada hari itu, ijma' bainana wa baina habibina Muhammadin, kumpulkan antara kami dan antara kekasih kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqdzatan wa manama, baik di waktu bangun, wa manama ataupun di waktu guring, fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat kaina, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'afina yukafi majidah ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna saghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa hudan wa tawfiqa. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa barakatan fil umur wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wan najat minan nar wal afafan indal hisab wa amana minal azab wa nasiban minal jannah warzuqna nazara bi wajhil karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an maghfura wa marhuma wa tabarukan min ba'di tabarukan ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Dan sedikit menambahi bahwa fadilah salat ahlul mahabbah itu bagi orang yang istiqamah mengamalkan pagi sore 8 kali, ujar guru di Gampa, kada akan mati orang yang istiqamah mengamalkan itu sebelum ia menjadi wali Allah Ta'ala. Asal istiqamah, jangan balang kambingan. Hadirin-hadirat yang dirahmati Allah, insyaallah pada hari Jumat ini kita kembali membaca Aqidatul Awam dan akan diijazahkan, akan dibacakan sanad Aqidatul Awam. Aqidatul Awam itu siapa hafal itu ujar Nabi dakhalal jannah, dijamin masuk surga. Itu Nabi yang menjamin, kan kita ada nih tak. Nah, jadi insyaallah hari Jumat ini
kita beijazahan Aqidatul Awam.